Spreagann an talamh ar ais ar ais chun beatha gach bliain agus nach deas an rud é. Seo chugaibh Imbolc. Musclaíonn na síóga i ndiaidh codladh fada agus tosaíonn siad ag glanadh amach a gcluasa le go dtig leo éisteacht le ceol binn na n-éan. Is mar gheall ar seo go mbíonn coinnle dearga acu. Bíonn na héin ag canadh Óró sé do bheatha 'bhaile, an t-amhrán is fearr leis na síóga. Tagann Banríon na Síóga, Bríd, amach le ceiliúradh a dhéanamh agus déanann sí crosóga as na luachra, cosúil le boomerang le caitheamh ar lucht an Bhéarla. Cac na spéire oraibh! a scairteann sí gach bliain, rud a chuireann na hainmhithe ag gáire. Is mar gheall ar an gháire seo go dtosaíonn na bláthanna agus na crainn ag bláthú. Deir Bríd ansin, Is mise Bríd, oibrím le crosóga. Imbolc, Is mise Bríd, oibrím le crosóga. Bíonn ádh mór ar gach duine a dhéanann crosóg Bríde agus maireann an t-ádh sin ar feadh bliana. Tagann Imbolc leathbhealach idir grianstad an gheimhridh agus cónocht an earraigh. Am draíochta atá ann do mhuintir na hÉireann. Nó glanann siad amach a dtithe agus athraíonn siad a gcuid fobhrístí salacha. Úsáideann lucht na sí na fobhrístí salacha seo le tinte cnámha a bheith acu. Le fáilte a chur roimh an saol nua uilig atá le theacht. Imíonn an dorchadas ón spéir mar gheall ar an bholadh agus bíonn na laethanta níos gile. Scairteann Rí na Síóga le háthas, Níl aon tóin tinn mar do thóin tinn féin! Mar go bhfuil an geimhreadh imithe. Agus tagann gach síóg in Éirinn le chéile agus ligeann siad broim mhór le chéile. Bíonn draíocht ar leith sa ghás seo. Nó, seo an gás a chuidíonn leis na torthaí agus na glasraí agus na cnónna fás. De réir na seanscéalta sí, má théann tú ag siúl fríd an nádúr ar an lá seo, beidh saol galánta Gaelach agat. Creidim féin seo go daingean, mar gur tharla sé domhsa. Nuair a chreideann tú sna síóga, creideann na síóga ionatsa. Creidim féin ionat. Creid ionat féin.